La belle vie, la belle vie, la belle vie. Bonjour. Alors voici maintenant un petit voyage du côté de Bordeaux avec Gustave Flaubert. Il y a des gens qui, la veille de leur départ, ont tout préparé dans leur poche. Encrier rempli, érudition placardée, émotion indiquée d'avance, heureuse et puérile nature qui se joue avec elle-même et se chatouille pour se faire rire, comme dit Rabelais. Il en est d'autres, au contraire, qui se refusent à tout ce qui leur vient du dehors, se rembrunissent, tirent la visière de leur casquette et de leur esprit pour ne rien voir. Je crois qu'il est difficile de garder, ici comme ailleurs, le juste milieu exquis préconisé par la sagesse, point géométrique et idéal placé au centre de l'espace, de l'infini de la bêtise humaine. Je vais tâcher néanmoins d'y atteindre et de me donner de l'esprit, du bon sens et du goût. Bien plus, je n'aurai aucune prétention littéraire et je ne tâcherai pas de faire du style. Si cela arrive, que ce soit à mon insu comme une métaphore qu'on emploie faute de savoir s'exprimer par le sens littéral. Je m'abstiendrai donc de toute déclamation, et je ne me permettrai que 6 fois par page le mot pittoresque et une douzaine de fois celui d'admirable. Les voyageurs disent le premier pittoresque à tous les tas de cailloux et le second à toutes les bornes. Il me sera bien permis de le stéréotyper à toutes mes phrases, qui, pour vous rassurer, sont d'ailleurs fort longues. Ceci est un préambule que je me suis permis et qu'on aurait pu intituler le marchepied pour indiquer les émotions que j'avais en montant en voiture, ce qui veut dire que je n'en avais aucune. Je m'assassinerais si je croyais que j'eusse la pensée de faire ici quelque chose d'un peu sérieux. Je veux tout bonnement, avec ma plume, jeter sur le papier un peu de la poussière de mes habits. Je veux que mes phrases sentent le cuir de mes souliers de voyage et qu'elles n'aient ni dessus de pied, ni bretelles, ni pommade qui ruisselle en grasse période, ni cosmétique qui les tiennent raides en expressions ardues, mais que tout soit simple, franc et bon, libre et dégagé comme la tournure des femmes d'ici, avec les poings sur les hanches et l'œil gaillard, le nez fin s'il est possible, et avant tout point de corset, mais avant tout point de corset, mais que la taille soit bien faite. Là, je n'ai pas compris la phrase, donc bon, voilà. Et je ne sais pas comment la découper. Le nez fin s'il est possible, et avant tout point de corset. Avant tout point de corset. Avant tout point de corset. Non, ça m'étonnerait. Avant tout point de corset. Mais que la taille soit bien faite. Cet engagement pris, me voilà lié moi-même, et je suis forcé d'avoir le style d'un honnête homme. La campagne de Paris est triste. L'œil va loin, sans rencontrer de verdure, de grandes roues qui tirent les pierres des carrières, un maigre cheval flanqué d'un petit âne
tirant des tombereaux de fumier, du pavé, le cliquetis des glaces et cet indéfinissable vide d'esprit qui vous prend au moment du départ, voilà tout ce que j'ai vu, voilà tout ce que j'ai senti. Certes, je ne demandais pas mieux que de me fouiller l'esprit pour penser au XVIe siècle, en passant par Longjumeau, et de là, par une association d'idées, me laisser couler dans Brantôme et en plein Médicis. Mais je n'en avais pas le cœur. De même qu'à Montlhéry, la tour ne m'a point rappelé de souvenirs. Expression des plus charmantes, surtout, comme il en arrive, dans la bouche de ceux qui ne savent rien et qui l'adoptent par passion historique. Mais je me suis réveillé le lendemain matin. La campagne avait changé. Il y avait de grands champs de vignes, éclairés du soleil levant, et c'était l'air frais du matin, à 5 heures, dans le mois d'août. Insensiblement le terrain s'abaisse, et par une pente douce, vous mène au bord de la Loire, que vous longez sur une chaussée de 17 lieues, depuis Blois jusqu'à Tours. Honnête pays, paysage bourgeois, nature comme on l'entend dans la poésie descriptive. C'est là, la Loire, mince filet d'eau, au milieu d'un grand lit plein de sable, avec des bateaux qui se traînent, à la remorque, la voile haute, étroite, et à moitié enflée par le vent sans vigueur. D'un autre côté, et sous un certain point de vue de symbolisme littéraire, ce pays m'a semblé représenter une face de la littérature française. À mesure que vous avancez, la vallée se déploie, les arbres de l'autre bord se mirent tranquillement dans l'eau, les coteaux boisés disparaissent les uns après les autres. On aimerait ici à mettre pied à terre, à s'étendre sur l'herbe, à écouter le bruit de cette pauvre eau paisible que je n'appelle pas onde. Ce n'est ni grand, ni beau, ni bien vert, mais c'est, si vous voulez, un refrain de Charles d'Orléans, pas plus, où la naïveté seule a une certaine tendresse, qui n'est pas même du sentiment, tant c'est faible et calme, mais tranquille et doux. Il ne faut rien moins que la vue de Blois pour faire penser à quelque chose de plus vigoureux et vous remettre en mémoire la cour d'Henri III. Hélas, je n'ai point vu le château où Henri se vengea de sa peur, ni ce lit, comme dit Chateaubriand, où tant d'ignominies firent mourir tant de gloire. La rapidité de ma course m'a à peine laissé la vue des murs extérieurs. Si j'avais été un beau gentilhomme tourangeau comme ceux à qui je pensais alors, marchant dans son XVIe siècle, les mains dans les poches et le large chapeau sur les oreilles, ou s'acheminant sur sa mule aux états de Blois, je n'aurais pas manqué de relire mon Rabelais à l'ombre de ses vignes où il dormit, car il a vécu là. Ces sentiers sur le sable, dans les roseaux, il y a fait sieste un certain jour peut-être, qui était sous là. Son rire a retenti le long des peupliers qui bordent la rivière. Cette voix de Gargantua a rebondi sur ses coteaux, s'en est allée le long de ce courant calme et doux, se perdre dans l'océan plein de clameurs, que toutes les autres dérisions ont grossi avec elle. Le géant a marché dans ces larges plaines, sous ce soleil doux. Il lui fallait chaque jour le lait de 3600 vaches qu'il buvait à larges pipées. Toute la contrée est faite à sa taille, plaine large,
arbre frais, eau calme, grand lit qui s'emplit parfois, avenue sans fin qui tourne, ô fastidieux par sa longueur. C'était quelques premières minutes de ses voyages, notamment à Bordeaux, de la part de Gustave Flaubert sur Chabroux Télé. À bientôt pour d'autres voyages au pays de la littérature, la vraie, en tout cas ancienne.